mayambu ahanbamaktada Helly Maisnamna taram nokchabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi maming Munigi Saap Fanglaba Rajkumari. Wari asibu ibirakpana Chanu Leima. Wari asi mayam punna taminarasi. Thaina matam amada yamna mabuk mara tapna panba leibak ama leirami. Leibak adugi ningthau pamhaiba haikiba wa ngakpa isat amagi makhada leiba nupa amani. Mahaki nupi thambaldi machanupi asibu poklaba matung ikui-kuidana taibang thadokirami. Madugi matung machanupi naitom pokchabi irik leibina leisapong kakpharakpagi matamni. Irik leibi mangau yamna thirami. Masakta matauda awatpa amata leiramdi leibak miyamna mahakpu yamna nungsina sonarami. Irik leibigi manai sinuga mahaka anamba matamda mata sanaduna leirami. Nongma irik leibi mapa ibungoda ningai taurami. Ipa ibungo, nachana haizabasi yabiyu ngasidang niba. Irik, ngasidi ipagi khomlen manglan chada ichabu awaba tarami. Ipa ngasidi ichabu chathokhaningde. Senu limbi yawri sidi kashu tawri ipa ibungo. Hai, ipa da ningai tawgunuba. Irik leibi paithoktuna leirami. Panhaibaso machanupigi matawaduda nungai dramale. Aduga mahaki amata pokchabi mamom irik leibida yengduna hairai. Pare. Ichana yadrabadi chalo ningthijana. Irik leibi mapai bungogi waduda harauna momon noklatuna hairai. Aya, asing bairoi pai bungo. Thankini. Nganna halaknaba to. Hoi pai bungo. Irik leibi so harauna senuga loinana chatnanaba loisalami. Irik leibi harau senuda onsinduna hairai. Senu, kaigino khangde. Ngasidi isase yam charangni. Rajkumari na charangna ribasidi ipa ibungona chatpagi ayaba pirakpagi ni. Adugi oiramani. Asi haiduna maithong makalamna nokjarami. Asumna irik leibisu senuga loinana sagol gari amada thangnabada leiba leibak amada laklami. Leibak adu yobuga anidu makhongna tapli akoibadu yengduna lai. Asum lakpada irik leibi masadu yam warami. Isingsu yamna khaurang laklami. Mafam adusu lamhangakta oirami. Pukhri ture leiba amata uramdi. Irik leibi senuda onsenduna hairai. Senua, laije ising thakningbana isase khangba ngamdri. Rajkumari, ai turelgumba leibra yenguge sida lengdana leiramuko. Yam thuna halaknaba tawko senu. Hoi Rajkumari. Senu su taha chatkirami. Irik leibi so akoibaduda mamituna koyot otuna yenglami. Tanja aduda hek urure magi mitmangda muni amana dhyan tawduna nung achauba amagi mathakta famduna. Amuksu mahaki nakanda ising hapakon leiribadu ure. Munna yenglai. Irik leibi su karisu kantharuba tawdana. Munigi nakalda thamliba kona duda habliba laija ising ado loina hek thaktoklami. Irik leibi machinda tapna momon nokna soli. Siwiradi, aigi aram kharang basu khara koedana. Sonba loibada ngairi. Dhyan tawramba muni adu sauna irik leibida yengduna hairai. Muni aina dhyan tawri khangna thawai usittaduna. Aigi konda habliba laija ising asibu nangna loina thaktok. Pai, nangshu aina saap songani. Irik leibi noklamba minokto mangkre. Muniduda munna yenglaga wakhal khanglak-lakpagumna ipasu pakhalaklami. Mapi ira chenduna makhut ani lonja munigi makhong paina khurumi. Muni deba, nachaba mukta ngakpi. Nachana laija ising khaurangba hemen khibana. Aphabata karisu khalaudri. Karigi ngakpiba. Muni aina piba sapti khudak asida thongani khang. Irik leibi kaplaga hanjin haizarami. Kona thangda muni adu aroiba oina irik leibida yengduna hairai. Nahak kudak asida saji olo. Muni na haiba hek loibada ngairi irik leibido saji phasaba molaklami. Senu su kaplaga irik leibigi manakta chensilai. Rajkumari, aibu horen ipa ibungoda kari haina paudom logadoribano. Se Rajkumari, nangna thakningba isingdo aina pura abani. Se thaoba pena. Nangbu ising yam kharangi aduna haikidai ne. Nanai senuda adumna haikidai ne ba.
Senu kapna Muni aduda mu onsenduna haizarai. Munideb, Rajkumari bu saji olhanbiki. Karigumba Rajkumari na soikilan kiba yaurabasu. Nanai engondo oina dandi bibiyo. Makhut ani lona duna. Muni aduda sukhurumi. Saji olabi Rajkumari irik laibisu mapi tana Senugi mataw adubu yengli. Munisu Senugi mataw adu yengba ngamdraduna hairai. Muni aina pikiba saapti handokpa yade. Adudi Rajkumari se punsigi saji olagadra. Adudi aina haiba ngamde. Upay amadi lai. Kari upay no takbiyu Muni deba. Rajkumari gi punsi khongloi oigadawriba nupa ama thingnagani. Nupa aduna Rajkumari gi wari pumnamak khanglaba matungda Rajkumari amuk nauhaunana mahakki hanagi sakpham aduda olakani. Madubu karamna oithokpa yagadage. Soidana oithokani. Madu phawba ngayo warabasu wana. Asi haiduna Muni adu chatkirami. Senu sumapi sinthana saji olabi Rajkumari da yenglaktuna tapna hairai. Rajkumari hannaba tawrasi. Asi haiduna Senu na saji adubu pamduna makoyani punna halakminarami. Mathangi numini. Ningthaupan haibadu mathasana lairami. Machindasu tapna soli. Saji olabi ichaase. Mafam asida kuina thamlabadi laibak miyamna khangnarani. Rajkumari saji unbi haiduna. Maduda aigi ijat pumnamak lekha tarakpa yai. Aduna ai hoje aigi icha oirabasu mahak mafam asida thamna. Manai kharana Senubu chingduna pusilai. Ningthaupan haiba sauna hairai. Karigi nangna Rajkumari bu senaba ngamhaudrabano. Senu kapna thokiba thaudoktugi wari lirami. Ningthaupan haiba Senuda yengduna samna hairai. Phare adudi. Nang Rajkumari bu saji ole haiduna atopagi nakong yohonba yaro. Aduga nangna haigadabadi Rajkumari mangkre haina sandokadabani. Ai haijagi ningthau. Yare thokro. Senu sumanai singna puthokduna thokhirami. Ningthaupan haiba matha yamna sana machinda asumna sonjarai. Aigi icha oirabasu. Nahak konung asida thamla. Laibak miyamna khangnarakdringai nangbu chathankhigani. Ningthaupan haibana machanupi makpu konungdagi chathankhirami. Chahi kharagi matungni. Punsirol laibakni. Laibak asigi ningthau punsiba amadi mama ibema maharani ningthibiki machanai tongpokchaba Rajkumar yaikhurelni. Ningthau maharani anina machanupagi taloi oigadaba nupi adubu thiri. Ngasisu mama mapagi yathang oina atopa laibaktagi lakpa Rajkumari amaga. Tongana wari sanaduna unaram. Yaikhuren hakam wawa chanduna hairai. Rajkumari, nangbu ai pamro. Rajkumari do ikaina mamai ka dunun thaduna. Pami. Rajkumari yaikhuren masakta matauda awatpa haibadu amata lairamde maduna maram oiraga atopa laibaktagi lakpa Rajkumari singna mahakpu ubada khoida zarami. Yaikhuren magi mi usitaba machin chinglap nokpu khunok adu noglai. Nangnadi hangaroidro aise pamdabrana. Rajkumari adu sumoli moli hanglai. Rajkumar di aipu pamdabra. Pamde. Rajkumari do ngakna Yaikhurel de yenglai. Kaigi pamdrino aingonda kai watke. Adubura nang siam wangi. Aidi awangbu nupi se pamde. Aidi nemtak tawbu nupi siam pamjai. Rajkumari do saungingna Yaikhurel de yenglamduna fukhawgatuna chatkirami. Yaikhurel di noklaga yengduna laihawi. Somdana ningthau maharani anina machagi maramda wari sanaduna lairambani. Adubu yamna taha makhoina. Machagini haina sinduna unahanba Rajkumari linthoidu saungna thoklukpadu ubada ningthau maharani anidu yengnarami. Ningthau punsiba machinda tapna soli. Ngasina mu kari hairazano. Rajkumari linthoidu ningthau maharani anidu da makokna lap khurumduna hairai. Iningthau maharani ai luhongbase pamdre. Kari tawba yauragene Rajkumari. Rajkumarna aibu pamde. Maram karigi pamde hairakliban. Rajkumarna mahakti nupi awangba pamde. Anemba nupi pame haiduna hairai. Ningthau maharani anidi Rajkumari gi waduda makok paideda khakle. Rajkumari linthoisu makha tarai. Adude iningthau maharani nacha amu yumda khongda jakhrage.
Hoi hoi, ningthi na halo. Rajkumari do nokfet tauramduna thokkirammi. Rajkumari do hek thokkibaga Maharani ningthi bido matha sana hairei. Masi angangsina kari. Mingondabu sumaina haiba haungnabraba. Aidine gyan amta tadre taurise. Nangdanadi aisuni. Hainaringaida Yaikureldo nokmi laklammi. Ipa ningthau, Ima Maharani, kari wari sanaramino. Ipagi bungo. Nang bo suyamna wakhal tadriba sibu karigino sini. Aibu wakhal tadeba. Onthok pa wa ngakta hek ngangbiradana ipa ningthaudi. Ningthibidi machada sauna yengduna hairei. Imagi yai. Nangna pamse karino. Imada sengna hairo. Ima, ai isagi punsi khongloi oigadaba nupidi isana thijagani. Nangna thijagani hairakliबसे kayam koirage. Yada dawbuni ngaibada galu. Phare, madudi nang tha ahum sigi manungda nangna pamba nupido imada masak taw. Natrabadi imana nangi wa taroi. Imana apamba thigani. Ningthausu magi nupigi mateng pangsilai. Namana hairise yaningaba natro. Yaikurelsu mamana haibaduda yabada tarami. Asumna numitusu haukirami mathangi numitni. Yaikurel mahakki chanajaba marup thoibaga wari sanarami. Thoiba, horendi Laisakhulgi lebaktuda chatlusi. Kaidobuno Rajkumar. Mafamda mina yamna phajai haine. Aduda chatta chatlusiba. Yai Rajkumar. Yaikurel mama mapada chatpagi yathang laurami. Ningthau Maharani ani dusu machana haibadu yarami. Asumna Yaikurel ga thoibagasu. Laisakhungi lambi maikai adu panglaklami. Laisakhundani Yaikurel amadi thoibadu Babagi umakhong amagi pambida potharami. Yaikurin sor mapi honduna. Wabana sorse tatori. Thoiba ising hapa kauta adu Yaikurel piraktuna hairei. Rajkumar ising thakpiyo. Yaikurel na ising adu guru thaklaklami thoibasu akoibagi phajabadu yengli. Mafam aduda hek lakpadagi uwa kayana pareng lambi mapanda thaba asina yamna ing chikna bukning huba haibadu oirami. Yaikurel su uwa sing aduda yengduna hairei. Mafamse asuki matik ningthije. Mayamna mafam ase ing chikna phajai hainaribase sida oibadai. Anido wari khara su sanarami. Numitu su tasila abani. Thoiba Yaikurel da onsinduna hairei. Rajkumar ahing yarekpagi mafam ama yenghobuna phagani khale. Yanida swade sum tumasi sinabu hena nungai. Yagadrane. Yani lao kanade sida sum tumbasi. Phi yaropadu su puthoro. Phani Rajkumar. Thoiba mafam amada tumna hipnanaba sem sarami. Yaikurel su mamana hablakpa chananaba sing adu puthorei. Thoiba si hanu chananaba tause. Hoi Rajkumar. Anido purakliba chananaba sing adu hauna charami. Chaba thakpa loiraduna anido tumnanaba taurami. Yaikurel ga thoibaga suwabaga kaiga tumtharami. Anganba ayukni. Thoiba hana mikap thoraklami mana mikap thorakpada Yaikurel di nungaina tumduna lairami. Thoiba Yaikurel bo haudoklamdi tumjarasanu haiduna khalami. Thoiba makhoina lairiba jaga aduga irab lapnada. Pukri ama lairiba aduda laktuna masamaru sengtoklami. Yaikurel di mikap thoklabasu mayumda tauba hainabigumna tumsinduna lairi. Thoibasu masamaru singduna lakpana Yaikurel na hojik phawa tumlaga lairamba aduda haudokli. Rajkumar, matamse phanayamna thengjilakli, haugulo. Yaikurel mamit adu uirum haugolai. Thoiba, nangdi haugolpa kyam kuirage. Ngaihak oire Rajkumar. Adudi nangsu ngahak lairamu. Aisu isase singdoklukige. Hoi Rajkumar. Yaikurel su pukri aduda laklami. Pukri adu piktakna yamna ningthijarami. Yaikurel machinda tapna soli. Pukri sina phawba hek thamoisi sumida. Kanadi sidi moigi lebaki Rajkumari do yingningkhreda. Wakhaldo khanna yamna monda nungaina irujarami. Nungthilgi matamni. Yaikurel thoibaga haunaduna satan balaklami. Yaikurel isuk-sukna. Karin, sa ama phawba hek udrisiba. Adune Rajkumar, mafam ase kaishu laitaba male. Aishu khalibani.
ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯖꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯛꯂꯨꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯑꯌꯣ!" ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯖꯤꯅꯤ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪ?" ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯆꯟ, ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ?" ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ, "ꯁꯣꯛꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡ." ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯖꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯑꯣ." ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯡꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ, ꯅꯈꯣꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ." ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒ लाउꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ." ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯦꯡꯗꯧ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ?" ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯈꯨꯍꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯣꯡ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯏꯀꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ?" "ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯀꯧꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯗꯤ?" "ꯆꯠꯂꯣꯗ, ꯏꯕꯨꯡ ꯒꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯪꯉꯕ?" "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩ ꯀꯧꯗꯣꯏꯕ?" "ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯀꯧꯔꯣ." "ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ, ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ, ꯃꯁꯛꯅ ꯐꯖꯔꯤꯁꯤꯒ." ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ?" ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯧꯔꯒ, ꯇꯥꯏꯌꯦ." "ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ?" ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ." "ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯊꯟꯇ?" "ꯀꯤꯗꯦ." "ꯑꯣ." ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ, "ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ." ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯗꯣ." ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ, "ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ." "ꯑꯦ, ꯃꯆꯤꯟꯁꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ." "ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯊꯧꯔꯣ?" "ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯅꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯛꯑꯗꯤ..." ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯅꯪ ꯅꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯖꯔꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ." ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯄꯩꯅ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ, ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯪꯅꯤꯌꯦ." "ꯅꯪꯉꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ." "ꯅꯈꯣꯡꯗꯨꯒ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯌꯥꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯛ ꯁꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯆꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯒꯦ ꯐꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯁꯤꯟꯕꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ." ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯒꯦ, ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ." "ꯑꯦ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ?" ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯎꯅꯔꯨꯁꯤ." "ꯀꯃꯥꯏ ꯎꯅꯗꯣꯏꯕ?" "ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯎꯅꯗꯣꯏꯕ." "ꯏꯁ, ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯀꯣ." "ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯅꯨ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ." ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯨꯔꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯥꯛꯑꯣꯍꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨꯁꯦ." "ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯥꯞ ꯆꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯤꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ." "ꯑꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯤꯔꯗꯅ?" "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯤ ꯅꯧꯔꯝꯈꯤꯅꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ."
Sidagi yumda he hanbaga luhong thoadamni. Oh, nangdi luhong ningaga leirami jat oire. Adumaina hairesu kaide Rajkumar. Yaikural thoibada mamit khana yenglamni. Thoibasu wala ngangkidre. Rajkumar Yaikural gi mityeng aduda. Yaikural thoibada hanna phawba yenglamda angang singi manakta chenchen kirami. Angang sa aishu noina sanabado yauzagi. Angang nupa macha amana hairei. Yaroi nangdi yam chawmali. Aishu angang ni chawjabai wani. Nate nangdi pakhang ni aduna yahol. Ai pakhang ni ba kana haiba. Haidrasu yengbada khangina. Thoibana nakandagi hairei. Rajkumar kana dilaw angang singna sanabasu wini yengsilaw. As nang tumile ai tawgi. Hoi. Yaikural angang amada mo onsinduna hairei. Ai yawge haiba. Yaroi nangna yawradi nangna loina ngamkhrani. Ngamoiba aidi kemta haiteba. Khangjare nangna oidaba ngangido akhoisu khangina. Kamai khangiba. Nangdi nasasu phai wangsu jawe. Aduna nang yawhaladi nangna soidana ngamni. Aduna yawhaloi. Adudi noina ai yawhaloi haibada ai yaragi. Ado kainumdi hangini. Kainu hango. Noigi ningthaugi machanupi Rajkumari do masak phajabra. Khangde Rajkumari ga laiti. Asi haiduna makhoi sing ado amu harau sanarami. Yaikural na ngakna. Kainu ni masi angang singsina Rajkumari ga laiti na harimisina. Thoiba Yaikural gi mawong aduda hairei. Rajkumar yare silao chalasi. Ngai khoi nang musu. Yaikural amukasu angang amada kaushinduna hanglami. He angang. Rajkumari laiti haise kai chakrino. Khangde akhoi ma hoina haibada mangkhre hainei. Yaikural makhotna makok adu hotuna. Kariya mangkhre ba. Oh aigi laibaksidi. Asi haiduna Yaikural makhada ningang phamdarami. Thoibasu noktuna Yaikural da yenglami. Thoiba Yaikural gi manakta changsinduna hairei. Rajkumar upai laiti. Ngarangi nupida lawba natana. Yaikural mamit paina thoibada yengduna. Hey, nachina reikin daba wanganganu ni nangba. Thoiba wakhalda sumna khalami. Pami duga pamdabaga saradana. Yengning kidre he masakasi. Yaikural de angang singaduna sanaribadu wangangangdana yengli. Thoibasu yengba yaurami. Numitu suta silakle. Yaikural mabuk lamlak mali. Thoibada yengduna hairei. Thoiba kanadilaw. Chaki potpham thirusi. Hoi Rajkumar. Asumna sum haukibana nongan kibasu khanghaude. Yaikural ga thoibaga ngasidi mafam sinba thongna koiba chatlami. Somdana irik lebi yamna wana. Rajkumar Yaikural bulakpa ngaijarami ngaina numita sinkibasu khanghaude. Irik lebi machi amada masapumba tashinduna leire. Mahakki pendaba sing adusu wangang thukpa ngamdana tumina leire. Mabuk ningdana asumna khalami. Aina di ngarang kaya da haraujari. Matam kuina dagi mi onba ngamdana lairakpa aise. Ngarang ki sakhangdaba mahak lakpadagi mi onba ngamle haiduna. Mabuk ningda sonna. Kapthokpa sungamda yamna wana khanglami. Irik lebi ngasisu Rajkumar Yaikural bulakani khanduna ngarangi mafamdu maktada ngaiduna leisabani. Adubu lakadaba mahaknadi lakpikidre. Mapabusu khangning ningsinglai. Ipa ningthau. Nahakpo ana ayik yaudabra. Nacha aidi yang wari. Mahakkidamak matam pumbada awa anada mateng pangbikiba senubusu ningsinglai. Senu, nangbu uraktaba kumja kaya haukri. Nangbu nungaina lairibra. Nata aidi asumna punsi chupa lairo haina tamnamlaba mali. Asi haiduna mapidu tapna sintharai. Wakhal nungaita irik lebisu machi amada tasinduna uitharami. Numitusu yamna wana haujinki ayuki matamni. Yaikural ga thoibaga du tumduna laire. Yaikural mahaki khomlen manglan chada irik lebibu uraklami. Isabi, nahakpo aigi inakta amukta dila uba. Nanay nupi ay hakti isabi nang bulakpa ngaibada warida. Asi haiduna yamna pendana kaplami. Yaikural irik lebigi mapi ado daithoke tawbaga kanghaudana irik lebido mangkhirami. Yaikural kanna laurai. Irik lebi.
Thoiba Yaikurielgi masa adu paiduna hogdoklami. Rajkumar, kaidorage, se, hogolo, nungale. Yaikuriel, gyan ingaw ngawna mamit panglai. Thoiba sutapna hairai. Gyan tarabo Rajkumar. Yaikuriel makhutuna mamaya aduda nanthazarami. Yaikuriel, machinda tapna solai. Kari mangno hojikidubo, nungala kansida. Rajkumar, kari fataba mangwanglage. Yaikuriel, thoibada magi mamangda thokiba wari pumba tamlami. Thoibada noglaga hairai. Onthokpanida Rajkumar. Rajkumar di irik leibigi wakhalda khanbada mangda phawbu hek mangledana. Chaloda, magi wakhalga khanba sangde. Hoise, ai khangi ko. Yaikuriel, masadu charangna badi phawrami. Irik leibibu kari awaba taraba jatno haiduna wakhalda sukhalai. Somda suning thaupan haiba, machabu yamna uning laglami. Pan haiba, makhutuna tarakliba mapi adu taithoklami, machinda sutapna solai. Ipagi irik leibi. Nahakpu karam lelibaki. Ipadi ichabu uraktaba, kumja kaya haukri. Ngasidi ichabu yamna uning lagli. Pan haiba, masadu khazik sonjalami. Tanja aduda senuso, ningthau pan haibagi chana nabasing puduna changlai. Ipa ningthau, chana nabasing se khazikta oirabasu sabiru, ngarang su chade. Pan haiba mapi tana. Senu, nangbu uraga, aigi icha irik leibibusu yamna ningsinglai ngasidi. Senu su mapi tana. Ipa ningthau, pumnama. Aina aigi Rajkumari bu senaba ngamhoktabagini. Ayamna soikre ipaningthaugi mafamda ayamna lankre. Karigi adumna hairibana asumna thou haina tamlambanani. Senusu mapitana haijarai. Ipaningthau, ai ngasidi Rajkumari bu yamna uninglai. Mabu kadaida leiramgani. Senu, mahak sidagi chatlaga leiba umang aduda soidana leiramgani. Adudi ai Rajkumari unaruge. Aduga ai mabu supurake yumsida. Senu, ipana chatuna ichagi mafamda haijaruban. Mamang, adubu arembada tari. Ai sungai haki khantha haudaba wakhalasina mahakpu chathankibani. Ngasidi aigi icha yaudrabada ai naitomta hauri. Senusu ningthau panhaibagi wahai aduda nungaijaramde asumna Senusu Rajkumari irik leibigi leifamda chatnanaba tawrami. Somdasu Rajkumari Yaikuriel adu marei latli tawna hairai. Thoiba, kari leire Rajkumar. Nahan yomongduda changuse. Kaidobo changuduba nangde. Sa tanba. Sa so amta laitabado. Changuseba. Nahan gina piduni gaira. Hoi, nade. Khangida aisu Rajkumar. Rajkumar na khanba wakhalbu aina karigi khangoidoino. Khangadi lao, chalasi. Anidu haunaduna irik leibiga thengna kiba mafam aduda laklami. Senu irik leibibu kauduna laklami. Rajkumari, tabro Rajkumari. Irik leibisu matam kuina dagi taru draba khonjel amana kaurapaduda mabungning aduda sonjarai. Senu natrani khonjel sibo. Khonjel dusu sum nakselaklami. Rajkumari, nanai senu na kaubu sitarabadi amukta thokpirao. Saji olabi irik leibisu Senu na kauriba adomda chensilai. Senu du saji ama mahaki maikai tamna chensilakpadu ubada momon noglai pirangsu leptana chentharai. Machinda tapna nusina solai. Rajkumari, saji olabi irik leibidu mapi ira chenna Senugi mangda leplaklami. Senu su saji dubu konsinduna kaplami. Rajkumari, yumta chasilao. Ipaningthaunasu Rajkumari bu yam solhau. Irik leibisu chatloi haibagumna makok adu tapna hai. Senusu irik leibigi matau aduda pena kapcherami. Somdana nupa anidu mamit managa lauthokduna hairai. Kanano sida nupim kapisina. Kaidobo yawagina hausilao. Anidu Senuna lairiba adomda changsilai. Senusu mi lakpagi makhol tabaduda mamayadu onthokduna yenglai. Senudi pakhatkre nupa aniduna changlaklibadu saji adubu phaba laklibani haibagi wakhalda irik leibibu khanjilami mahakna
Yaikhurildi irik leibida yengduna hairei. Nakhong nabudo pharabo. Irik leibisu tapna khumlai. Phare. Senudu ngakna wangang lakliba irik leibida yenglai. Irik leibisu senuda yengduna nokmi tawrami. Senudi matam kuina urudraba irik leibigi saktamado ngasina hongnana uba phangbaduda yamna haraujarami. Thoiba senuda yengduna hairei. Kaigi kapinoi chan. Yaikhuril nokna hairei. Masigi chingan minupi sina phubidi oiramnine. Irik leibi Yaikhurilda mamit khana yengduna hairei. Nangna kai khangdana wa pangangangino. Ho ngangningdana ngangiba na thaunate. Phari thaunatradi waga ngangbirakano. Hoine ngangaroi. Nangbu kai oidana aina nangoda tana na wa ngangdoino. Irik leibi machingado paithoklami. Yaikhurilsu irik leibida yengduna noksille. Senudi ngasi tawriba irik leibigi mawong asi ubada. Irik leibina nahawai mamangda tawkiba singadu ningsinglaklami. Irik leibi sauna Yaikhurilda hana phau yengdana hairei. Senu lao chalase soida kuina leigumse. Phani Rajkumari. Yaikhurildu karimnaduna hairei. Irik leibi bu saholagi matagum. Rajkumari di oiba phangdrabanina mingondaga su Rajkumari kawhalinine tawrise. Yam nungai bideda. Rajkumari oiba phangdabado. Is nangna kari khangdana ngangino. Swai leibaki mioi sumande. Khangini. Noi swaigi Rajkumari do mangkre haidai. Thoibado Yaikhurilda yengduna hairei. Rajkumar to lao halase. Hera thoiba ngatangai khu nang chatninga ga chakro. Aidi ngaktang leikige. Irik leibisu haujiktada karimnana nokladuna hairei. Is nangna ngasaidagi mi usitridudi Rajkumar oibigi oire nasaktuga. Aigi saksida natro nangna kelise. Chaloda nangonda kenbigadaba irik leibi nate khangaba. Hoine ai loi khangine. Irik leibisu machingado paithoktuna gorong chatkirami. Senusu irik leibigi matungda inarami. Yaikhurilsu nokna irik leibina chatkiba maikai adu yengduna laihawi. Khara yengadi yari lao chalase. Hoine nangni nangmusu. Yaikhurilga thoibugasu hankirami. Asum haukibana hapta amamukti haujinki irik leibiga Yaikhurilga sunungtigi unarami. Yaikhril irik leibibu lakna jaraga mangonda nungaijaba haibadu oirami. Nongma nungthil numidang wairamgi matamni. Umang aduda satan nupa ahum marina saji olabi irik leibibu. Makhoi mari manga changdana koishilami. Saji dugi manakta senusu nupa singdagi saji adubu ngakthoknaba hotnarami. Nupa amana senuda sauna yengduna hairei. Hando nupi macha. Natrabadi nangsu napunsi ado mangjagi khaktani. Senusu sauna nupa singaduda onsenduna laurei. Noi kanamta changsilakano haibane. Changsilaklabadi aina kaidoba ngamge haibadu yengu. Nupa singaduna karimnana senuda yengduna noksilaklamni. Nupa amana sajidugi maikai tamna ten kaplaklami. Ten adugi machaina saji adugi makhongda palami. Irik leibi nabagi kana khonglai senusu kaplaga. Rajkumari se kadaino ayengi. Asi haiduna yenglami isu tapna chentharai. Nupa singadu chensilaktuna senubu makhut paiduna chingthoke hek tawbaga. Tungdagi nupa amana nupa dugi makhut aduda tena kablai. Nupa du naraduna laurai. Thoiba senugi manakta chensinduna hairei. Ichan kaisu tawdraba. Tawdrida thoiba. Yaikhurilsu nupa singaduga phunarami. Nupa singaduna Yaikhurilgi khuphu aduda siba tare khanduna thawai hingnanaba kiraduna chenkirami. Yaikhuril kanna lauhawi. Narilna leitriduga nupi mamangdana akan sadan. Hey, ngaikone he. Senu irik leibigi ithokliba makhong mapaduda mana ilakliba fiaduna yesinbirami. Yaikhurilga thoibagadi ingangangna irik leibida yinglapmi. Yaikhural machinda khangai hairei. Kaino sajidudi kai mangre. Machinda haijarabasu midyengdudi irik leibida yinglaklammi. Irik leibisu Yaikhurilga midyeng adu khangbana mamaya du nonthaki michanaba ngamda. Yaikhurilsu irik leibigi manakta changsilaktuna hairei. Nang kanano? Irik leibi hikna kaptuna mamangda thokiba thaudoktugi wari pumba liraklami. Wari pumba tabada Yaikhurilga thoibagati angakpa haibadu oirami. Irik leibi tapna wa nganglai.
Aibo hainadrabra Rajkumar. Yaikhurel ngasidi makhutmakna irik leibida nungsina yengduna. Irik leibigi tarakliba pirang adu taithokpirai. Hey, angaubi, adumai haiba hongnabro. Senusu irik leibibu konsinduna kaptuna hairai. Rajkumari konungda chatlase. Ngasidi senuna haibadu yaraklami irik leibisu. Asumna makhoi marisu konungda laklami. Senuna ningthopam haibada wari pumnamak lirami. Ningthopan haibasu machabu amungna hongnana uba phangbaduda hikna machabu konduna kablaklami. Ipagi irik leibi, nang ipabu warauganuko. Ipani ichabu inthoktuna thamlure. Irik leibisu kaptuna. Ai kaisu ipa ningthauda warauba leiti. Asum tho'o haiduna tamnamlabani. Panhaiba Rajkumarda onsinduna. Icha leirambana aigi icha nupigi punsibu ambu anauba mapokta pokhanbani. Ichabu hainingai leitana thagachari. Ipa ningthau adumna haibiganu. Masidi laibakta tamnambani. Ichabu kadaidagi lakpano hanasu udri. Ai punsiro leibakdagi lakpani. Ise adugi leibaki ningthau oiribado aiga yamna luna tinaba marupni. Mahaki machanupa adu sida chatki haina pausu piraine. Thoibana tapna hairai. Ipa ningthau aikoi Rajkumar se punsibagi machanupa duni. Panhaiba ngakna. Ihe aidi hana khangudredana. Asumna makhoisu harau wari sanarami. Matamsu haujinkibana nongangibasu khanghauramde. Yaikhurelga thoibagasu mayum maikaida pangnanaba tawrami. Irik leibi Yaikhurelda yengduna nungaitana tapna hairai. Rajkumar chatkrabadi amuk hana mafam asida laaroiko. Yaikhurel nokfet tawna lakani nangbu lawba. Matamnu phawba warabasu wana aibu ngairamu. Rajkumar soidana lakbiyu. Rajkumar bu awaba leita ngaizaramgi. Adudi ai chalukikeko phajana leiramuko Rajkumari. Asi haiduna Yaikhurelga thoibagasu chatkirami. Matam khara haukirami. Irik leibiga Yaikhurelgasu ahal masel yanaduna haina singnaduna yamna chawna luhonglami. Yaikhurelsu irik leibibu yamna nushina tawzarami. Irik leibisu mapuroiba manem makugi seba ningthijana tawrami. Ningthau punsibaga maharani ningthibigadi macha mamogi mataw adu uraga penjarami. Asumna sum haukibana Yaikhurelga irik leibigagi machanupa ama phangjaduna yamna nungaina ingna chikna pankhirami.